Ya, mi ele tua le nei tai hao. Te tonu a tātou a matai si stalo. Ia o na tātou whai mea whaasolo ai lea. Ia e tusa mali tātou po kalame o le malu tai hao whale nganga. Tātou wifo mat stalo ua mātou moli mauan. Moli mawina whaatasi lo walofa mlo wanga le leita mai le nei tai hao. Ina ua mātou wana whai mai manuia. E lo walofa mlo wanga le lei. Whaftai lau wha malolonga, whaftai le ola, whaftai le malos. E li ie o mātou waulia mai aile nei aso e whaopopo i o mātou waso whaita wina. Ia o mātou iaile nei o langa le tu mau. Sila fiel nei au nanga man nei por kalame le li ie. Te tonua mātou loto se ngā luenga whaifua. Ia pe au noa malo whatasi mai a nganga pa ia. E te whao uai le me whai ngā luenga, ia si le ai le whao unga i le whaalongolongo lau whanau. A bea lau upu le atua, ia e whai ma tau mawhitanga, po se mea ai, po se malu tai hao fia le nei tai hao le ali ia e whapenao na taoso ai le mātou waso i fuafuanga whai o le nei tai hao, whamnia mai lau fio le atua, wina i le viinga e whafo i atu oe no o Yesu. Amene, amene. Ia ile suafa manu malo Yesu Keriso, ia au te ofolofa ma whantalo patuai Samoa, ia mai o maunga maurunga se i o naiu, ia ele whangaluina foi le tu o le tala le lei o na tūlanga whalupe lupeina. Ia whaatalofa atu foi i mātua mātua i la tau foi o no foi malu whare le lei tai hao ia e ala whai mai le malu tai hao whale nganga le lei tai hao ia vi ia le li to i whaapopoina foi so tātou waso ia a wao tātou o langa ia po tātou waso whaita wina ia a o iai le nei o langa le tu mau ia whaatalofa atu foi i le sunga foi le CEO ia i le sunga i le whawhengainga ia Mike Ureta mo le whalitua mai se fo i le uso au auna ia le atunu malo fo ia tu sai ma le aunanga ia manisi fo e uso lo ngana lue le malu tai au fa le ngana ia pe ona ia ile nei por kalame pa talo fa fo ia te wele o tanto ma futa fantasi le nei tai au ia mai se ia ba anga uma lava ia pole ainga o le atua ia i le Global Kingdom TV channel ia e pe ona ia ile nei au nanga ile nei tai au ma lo se fua ma lo le langi mama vi ia le le ia patalo pat foi nei o matou fa le nganga ia mai se foi nei o matou malo ia vi ia le tu tanto filo ai fie longo pena te pai lang ia ono le lofa maleanga le le o le au le tanto malu tai hao whale nganga le tai hao sa mol tanto tus feitau ia o le tusin la salamo ia ilona i salamo e fast food fai mua se i o le tol ia o le au feitawina ia tusai ma le tanto whaasoa o le salamo na e fast food fai mua o le tol na o matua whaatali lava ia Yehova. Ona whasanga mai ai lea o ia te au. Ua whaafonga mai foi o ia i la walanga. Na ia aveina e au. Na ia aveina au ai le lua e malai ai. Ma le mea matua palapala. Na whaatuina foi o vai lunga o le papa. Ua mautuina aio savali. Ua tuina mai foi e ia le pese fou lo ngoto o le vi inga i lo tanto watua e iloa ai e le toa tele e mata tau foi i lato ma lato whaatua ia Yehova ia whaamnia mai le tua e tusa ma le whaitawina o la na fionga ia foi pea matu mau ia te ia lona vi inga e whaapavau.
o le mea aia whaaletino, ia e tausia iau tātou tino, ma ele mawhaia e tātou o na avesea, ia mea ai whaaletino, ia e tausia i lo soifua, ia e mai se foi so mātou wola, ia i foi mea ai lutai au, ia mea ai o le awa uli, ia e mai se foi ia le mea ai le afiafi, amen, ia peia o na i whaheilo foi le teimi ufano po le aso fo mabai, ia na iaso ua mabai. O le tasia leo mea ai, ia po le tau mawhitanga e sili au na tahua, ia te oe e mai se foi ia peia o si mai salo, o se supuesi, ko leisa, ia o sina whalawa foi, ia uale malu tai au, e tausi ai lo tino, ia ai te taua foi o na paleni, ia male malu tai au whale nganga, ia ua te taua na whangaina o tātu wanganga, so mea ai la whale nganga, e tausi ai lo wanganga mo lo wanganga, ia o le tatalo, ia le ngata foi lea o le saili le angapongi, ia ai le ngata foi lea, ia o le upo le atua, ia e whanga inai lo soifua whale nganga, ia e maise foi lo wola whale nganga, ia e peino na yeile, ne ia au o nanga i taua, pe whaingo ina o le malu tai au whale nganga, e vi i haile li, amen. O le tātou whasoa la pe o na yeile tātou tus whaitau le nei tai au. E pea tātou wama ai atu iai, whamai na o matua whaatali lava ia Yehova. Pi e whaautu mawhauwhauka le nei tai au o whamanianga e maua i le tangata whaatali. Amen. Tali tonu wa e ala whai mai le nei tai au, ia a whaatali ai fo ia ngā o ngā ale whanau, tātou mātua mātua. Ia ai a whai fo i oe le malosi e mawhai au na e so i tua leo mukuka, ia whai mai sau i puti, po sau i pukofe, ia ale ngata fo i lea, ia po ua whafsanga i fo i se lao, ai tonu whale einga, ia a whape na o na e alo whaiva malua alo whaiva, ia i le tau mawhitanga o le maluta e au whaatino lea, ia ale lau tango e lau watu le malu tai au whaale nganga, ia e hala i le upo le atua, ia uale whangaina o lo soifua whaale nganga, ia ai mai se fo isi uola whaale nganga, ia e vi ia haileli, ai mata la i le tusi le asalamu, spulu whai mua i o rito. E pei o se pese o lai pese ai tāvita, taulia fo o tāvita, ia o le tangata waia masani lo na tua. Amen. Ai mata la iai, e pei polinga mai, i lau mai tau atu iai, e fitu whaamanuianga ia, e au mai i le nei tai hao. Amen. Tali tonu foi sa e whaatalitali mai i le nei tai hao, ia pe te au lia mai mo o au lia mai, ia ai whaaftai i le atua, ia ua whaita wina lo soifua, ua whaita wina fo i lo tangata, ia te i tātou umalawa ua au lia mai manuia le nei tai au, ia ua tātou sanga ia i le malu tai au whaale nganga. Tali tonu foi ia inisi o tātou tangata, tātou ainga, wo foi mai masani, ia olo o lātou bangaia le malangan maliu maleoti o whaanoanoanga o no malanga le maliu maleoti o puapuanga, o whaingata ia, tātou te tāloa i le atua i lana whaamawhana whananga, ia e whaamawhana whanai nā tuai, lo soifua, o le tātou wola, tātou waulia mai aile nei tai hao, e moniale o pua tāvita, ia o le ala tātou te hui ai, e ui a foi ina whaingata le matui, ia o le oti, ia aiwa, soifua manu malo mai lava Iesu Keriso, ia o le tātou wala lea i le ola e whaavau, amen. O le tātou, ai ma tātou mata la i le tangata whaataritari. Amen. E iai le tala le tusi la e whai mai ai,
i le tangata ono le whaupunga le whai mai ai sa na o matua whaatalitali o le tala le anta vita. Longa winga e whaailoa mai a te i tātou e iaila ngā luenga, iai foila ngā luenga e pei ona whai maile o pua tā vita na o matua whaatalitali. Amen. Ia, wha maile o le salamo le lufu fitu whai pua sumal wha. I nā whaatalitali atu ia Ioba. Ia e maua wha maile i nā loto tele ia. Lua e wha amalo sia foi e ia lo loto. Longo winga a e wha talitali ai. E ta taua o na maua e oelo loto tele. A o wha talitali ai lau maaluta e au wha alitino leita e au. Ia toa pele tai. Wha talitali ai se i mahea le leile. Le ngā o onga mai e le whanau. Amen. Ia ua le wha de sia le tātou tai au. O le toi aso ngā fua le nei o le nei ia masina. Lona lima o le nei tausanga. Whaafitai ai le atua i lana teita inga. Ue au lia mai mo au lia mai. Ia tātou vi i ai le li. Le ngata i lea. Whamai e ta taua o na malosi lo loto. E te maua ai le loto tele pe ai whaatalitali. Lua e te maua ai e te tauna malosi lo loto. E le o le malosi foi le whaalia lia ai lo ia malosi ia toa lo loto. Pe tu ai mai le maluta e au whaalitino ia e toa lau. Toa iai ale teime ho mai ai ia te oe le maluta e au whaalitino. Ia whapena foi le maluta e au whaalianganga. Ia maua e oe le loto tele. Ia malosi foi lo loto. Amen. E wha mai leo salamo e torsu ma fitu whai upo e fitu. Ia e wha alolongo i lumo Ioba ma wha moe moe ia te. O winga ia o le tangata wha taritari. E ta taua o na tātou toa pēr le tātou tai ia ma tātou wha alolongo. I foi leo e so ona oso le tai au. Ia au e wha talitari ai i lau malu tai au wha alitino. Ia o leo ai e wha pēnā o na so ona oso vale. Ia toa pēr lo loto. Ia malosi pēr lo loto e te wha talitari ai. Ia au wha pēnā o na anga i mai lau malu tai au wha alitino. Ia wha pēnā fo i le malu tai au wha aliangana. Ia toa mai pēr lo finangalo. Toa mai pēlu loto. Ia au tau whai atu le nei tai au. Ia e lau watu. Ia i le tātou mea malu tai au whaleanganga. Ai mata na le tātou tusi whai tau i whaamanianga. Ia e maua le tangata whaatelitali. Wha mai lea. O le whaamanianga mua e maua le tangata whaatelitali. E tusa ma le tātou tusi whai tau. Mua ona whaasanga mai ai lea o ia ia tia. Wai le mānai o lo wha. Toa o lo loto ma e whaatani ai i lau māluta e au whaalitino. E whaasanga mai ai o ia ia tia oe. O lea tua lea. Whapena fo i lara tātou māluta e au whaaleanganga. Ia au whapea ona whapena ona lau ina atu le nei tai au. Ia aolo whaasanga mai Ioba ia te oe. O oe lea sa matua e toa le lei e whaatalitali lau malu tai au whaaleanga. Amen. Whamai, o na whaasanga mai ai lea o ia te. O le whaatalitali lea sa matua whaatalitali ei tā vita ia Ioba. Na i ua ala na whaatalitaliga i le whaasanga mai o Ioba ia teia. Whapena fo ila o e maa. A o laulau ina atu le tātou maluta e au whaaleanganga. A o e tau sami ai lau i le malu tai au whaaleanganga. Amen. Ma e tau mawhai ia a o whaasanga mai Ioba. O hata ia o whaamanianga. Amen.
e le ngata o manuia o le tino i le mea ai po le maluta e au fa le tino o lana whaasoa lea ma lana tufa mono na anga le lei lana tausinga o tātou maua ai mea ai po le maluta e au fa le tino e fa pena foi le maluta e au fa le ngang au ai nei ngalo ia te i tātou a o e tau sami ai ma e tau mafa lau malu tai au whaaleanga. Ia a o whaasanga mai i oba. A whai nā whaua e usu i le tai au. Amen. Ia aua nei ngalo i a te oe. O lo ia ia whafonga i ova i a te oe mau. I lo tātou whafo, ma lo tātou whale. A whenga i e fo i le nei tai au, ma le tāpena paneina o le whanau i a o onga. Ia vele malu tai au fale nganga le nei tai au e manatua ai ia e manatua ai mo manatua ai o lo o fa sanga mai a fo fonga iova ia te oe e maluti ai oe maluti ai a fai fo o fa o sofia fo i le ita ia bala au ia iova nai fa sanga mai ia te oe ia e fa pena ona tai file mua i lo tai au i le nei tai au. A fai fo e whaafonga mai lunga le ala i lauti i lau telefoni. Amen. Ia whaapena o na toa le tai au. Amen. Ia whaapena fo na wala au i le li e so ni mai. Ia awalo o whaafonga mai o lo whaasanga mai o na whafonga. Ia te oe maa u i le nei tai au. Amen. Lona lua. Whamai ua whaafonga foi o ia i lau alanga. Tele tono lei tai au e ala whai mai. Ia wa uma o na avisau whaafitai i lea tua. Ia tātou walo i lole el tātou malu tai au whaalea nganga le nei tai au. Ia o le hata lea o le whaafonga mai o lea tua ia te oe. Sa e bala awai ina ia tahamia ma tāpena ina. Se leni a wale ta pena ina o le lancha le ta maiti. Ia e mai se foi se lancha le tu ina. Ia po le tama o le whanau. Ia a oanga i atu i whiau mga alwenga le nei yaso. Ia e mai se foi le tina o le tali leo lau bala au i ante ia. Amen. Ia e bala wai lea tua. Ia o le hata leo le tangata sa whaatalitali i ante ia. Tātou whaatalitali le tātou bala au i ante ia. Tātou whaatalitali au tātou sa ili i ante ia le angapongi. Le foila ua mai le upo le atua matali ai i ante oe le leitai au. Ona e whaafofonga mai e oba i ante oe. Mai bea foi ma whaamanatu ma stoi whangu i ante oe. E le tutuli a le atua e le ma whaafofonga ai i lau bala au ma lau bala au. E le pupu foilo na ao ia ina ia le ma faola ia te oe ma u i le nei tai ao. Amen. O le vaenga no na tolu foi mai na ia aveina hae au ai le lua e malai ai. Na ia aveina hae au i le lua e malai ai. Amen. Whaafitai i lea tua ua aveina e tātou pe ua tātou maua le whaamalolonga i le nei tai au. Ua tātou sangi fia i le malu tai au whaalea ngang. Ia ua mabai atu le pōngi sā. Tātou lia tala noa pe tātou te au lia mai le nei tai au me le manuia. Amen. O le hata leo le lua. Whai mai o le lua e malai ai. Le lua le fai mai ai. O le lua o le angasala ma le lua o le oti. Ai whaafitai. Ua whaasawina mai oe. Ua whaasawina mai au. Ua whaolaina mai oe. Ua whaolaina mai au le nei tai au. Ua mawhai ai o na tātou tau sasami ma tau mafa whaatasi le nei tai au. E ala i le malu tai au whaalea nganga e vi i ai le li. Te le a lua
o lo e iai le nei tai au. A ia en aua ne ingalo ia te o po a lua e te whea ngai ai nei tai au, ma le nei aso, le ala e whai mai ia le atua, ia le upo le atua le nei tai au, na te ave ina hae, oe ma nai le lua e ma lai ai. O le ata le o le fili, tau mwhai fo ia le fili, ina ia tātou ui ala tātou te ma lai ai, ui tuu tātou le lua tātou te whioti ai, pe tātou te malai ai, pe tātou te pua ngā tia ai, ai whaatai le upo le atua le nei tai au, na avei na hae oe, ma hau le lua o le oti ma le malaia le nei tai au, ono lo na lofa ma lo na anga le le, e le lua na tō i ai tama leo o Iosefa, na ngalo ia Iosefa, ia ai nei a vele lua lea ma me whano ai. Ai whaafitai, o le whina ngalo foi leo lea tua ia o Iosefa i le lua. Ana le o Iosefa i le lua, e le mawhai o na whae ina Iosefa, pe o Iosefa i le whae ea. E le ngata la ina whae ina Iosefa, ai na whaifo Iosefa ma whaola, ia malawea ina i lona a inga. A whaifo ina yeise lua sa ea, we o iai, ia whaftai le tua walawea ina mai oe. A vea fo ina lua e whai maawa onga, maawa inga, ia ma whatonunga ia te oe mahau. Amen. O maalu tai awa na whalea nganga. E ta pena ai lo wola whalea nganga, ta pena ai fo ilo wola whalea nganga. A wā lamolo tātou wola whaatalitani atu ia te ia, ua lata lona toia whio mai. Amen. E le ngata la wha mai o le lua e malai ai, na ia ave ina e au i le mea matua palapala, o whamunianga ia lona wha. Amen. E le ngata na ave ina e oe mau i le lua e malai ai, ma le lua e oti ai. A ole avina e oe mau i le mea matua palapala. Tātou ola i titi ale vaenga le alona tolu. Ma tau lia fo i le teimi ole ina ua angasala le tangata. O le lua le asa iai a tamu ma eva. O le teimi a fai e angasala e oti ua le tula fono lea. A fai tātou te angasala, tātou te oti. A le mafua angale na sawai Yesu, ina ia ave ina, ese oe ave ina aea, mai le lua lea e o le oti ma le malaia, a ia tātou o atu i le ola e whaamabau. Ngā luenga lea sa tā pena ina e lo wali, mo lo wali o Yesu Kiriso. Nona sa tā iai le lua lea, ina ua pa le lua i tangata. Sa iai ta ua i tutou no le lua. Lua lea i ta ua o le lua o le oti ma le malaia. O le angasala. E te angasala loa o ua angasala o le unga o le ta oti wha le tino. Ia e le ngā oti wha le anganga. Amen. A wai oti au tātou tino. Ma tau ia foli teimi na wasolia an tamwa eva. E le i oti o la tino. Ai oti o la anganga. Ma fu angana na lei o na tuli e sea mai e tena, ona wapa ia tele e tena, ia aile te tauna no foili tanga sala. Ai ona mafua angale na sawa Yesu Keriso. Amen. Malaulau maile maluta e au whale nganga. Ina ia, ave e seina oe, ave e seina au, maile lua o le anga sala ma le oti. A ia whaasauina oe mau, ina ia tātou wo o atu. I le ola e whaamamau e mi ia ia le li. O ngā luenga mamana, ma ngā luenga alofa le atua, wa mawhai ai o na tātou moua. Amen. Ia tātou o mai le vaenga lona wha, na ia ave ina e au i le mea matua palapala. Amen. Kei loe le ise tasi e mawhai o na tau sami pe tau mawhala na maluta e au wha le nganga. Ia le ngata fo i le maluta e au wha le tino. Ia alai te nofo i se mea palapala o nofo i se mea palapala. Po tuo vai
po tuo mai se mea palapala ia ma se mea palapala fo yo tu ai. Amen. Ai whaafitai i le tua i le ngata na ia a fio mai ma a ve seina o e ma u mai le lua e ma laia. A le fo wan a ve seina i ta ua i le mea palapala. O le mea palapala le anga sala. Amen. Pio na anga sala ai le ulua i tangata. Ai whaafitai a Yesu Keriso ia a o lau wailau mea malu tae au whale nganga ai mai se fo i mātou ia wa abe se ina i tātou mai le mea pala matu a pala. Kei loe le se ta se fia nofo i se mea matu a pala. E te fia lala i se mea e matu a mata ngofie. Ia a o lau wina ai le malu tae au whale nganga. O lo wina i le lao ai matango fie te lo ma fo anga fo ile ina ua mai le maluta au wa le manai e ao ile tai ao na le tai ao ai pe lau mai ai le maluta au le ile nu o le tua au ai don mo le bao sa lau wina ele tua ile tai ao ai au mai foi e au mai le lungo le lao ai na fa au ngai na ai le tua me o le foanga po le natura e ta ua o le au o yo le sau fa toa le tua o le sau lunga o le fonga ele ia na fatoa au mai le o le maluta e au Tino ya Israel. Wa le ata foi le o le maluta e au fa le nganga. Lang o le areto le mea aya angelu o le mea aifa mai le langi. Amen. Ai laula wina i lunga o le sau. Ai sea ina ia awane i palapala le mea aifa le nganga. Po le maluta e au fa le nganga. E fa pena foi la i tātou o le upu le atua o le maluta e au lea mo oe o le maluta e au foi le au i le tū fa le nganga. E pe ona laulawina lau maluta e au le tino ia e a mai le plate e le tatau na palapala. E te loa e a mai loa e palapala le ipu Baba ia tu lore to ina malelo matua e palapala. Mua e tu se e folo atu ali pu ia te oe ma. Aisia, langa o lewa sila atu pe vama ia tu to ina malelo matua. E palapala. So e le mawhaila e le to ina malelo matua. Ia o na tau sami lana mea tau mawhafa le tino. I se ipu palapala. Ia pe whao ngā fwoi se spuni palapala. Ia po se tui, po se naifi tui. Tulo palapala. Le ai longa winga e wholo mai ia te oe ma. Ia ipu ma spuni. Ia ase ipu tifo. E wha pe nā uma i tā ua i le tū whalea ngā. Ai wha aftai i le tua i lana upu lea. O le mea ai ua atoa toa. Ma le mata ngō fie. A walo tu fale nganga molo tu fale nganga. Amen. Langa te taua ona tausi lo tu fale nganga. E lua pe ia e tala no fo ia. E ai listo ina le tausi lana mamoe pae malana mamoe ululi. Ole mamoe pae la ia olona i tu fale nganga. A olona mamoe ululi ia olona i tu la fale tino. O le mea la e tele i ai le fafanga le toi ina. Ia o le tū fo ngā e tupu. A whai e tele la na fafanga whaale i le māmoe uruli. Ia o longa winga la o lai matua o la ola le leilo na i tū whaale tinu. Ia ai whaapea i fua i lalo. Lo na i tū whaale tino. O no la mate a si māmoe pae. Amen. Ai a whai e tele la na fafanga i le mal moe pae ia o le tupu foi le malosi anto toa
le tu fa le nganga o le to ina ia a ua fai foi lo ia le tu fa le nganga amen e te tau ana pa le ni ne tino pa le ni foi ma le tu fa le nganga le anga le hata na fa me el tu spa ia le anga a fa ia fo e tele pitotasi lale ia e moto la sa ai a fa pa le ni amen ia e fa pena foi ona saunga le mu ma toa ia lau malanga ai a o tato iai le nei o langa le tu mau amen pa wa umalana ave seina i tatu ta ua le fa me i ta vita ma fu anga le o le matua u fa tali ia yoba amen nate ave seina au mai le mea palpala o le vaenga lo na lima na te maua i le fai upuana e lua pa mai na te whaatuina fo i o wai i lunga o le papa whaatuina o wai i lunga o le papa e le whaatuina i ta ua i lunga o se mea palpala e le whaatuina i ta ua i se mea mahalue lue e le whaatuina fo i ta ua i se mea te lia ai mo o lia ai ai na te whaatuina i ta ua i lunga o le papa amen na ieli taimi na o ai ia mose i lunga o le maunga o repa i no ba i atu le na au tala na lulo le o mose ia i whama ia i lui fia mata i le la au tala o le aso atu ia i la o yo i le la au tala whama i olo mumu ai le afi e le mwhai e le afi o na wha umatia le la au tala ia wha longo le si ufonga i ova whai mai mose ta tala u se vai langa e sale ele le wa e tu wai o le mana onga le i le tua ave ese ia le se vai le na sau mai mai oi ai kupito ave ese le se vai le na leo ma moe ai onga o le a iai se mea e vai lona vai male ele amen o le mana onga o le atua ia fesotai le vai o mose na faia i le palapala ma le palapala lea na faia i o ia fesotai o le ata lea o le fai mai o le atua ia mamai tavita mai le atua ia famai le atua ia tavita o te whaatuina o i lunga o le papa ia fesotai ia lo vai le tino ma le papa auane iai se mea e vai pe fio li tonu le keplea ia fesotai ia le vai lona vai ma le papa auane iai ni se tau mawhainga le ti a polo e whelava sai le vale a ia fesotai le hata foi leo le mea ai whale a nganga le neitai a ia fesota iai lo wanganga malona awane i ese me bai ai ia fesota o le hata foi leo ta ua ma le atua inga ia pipi i fatasi ia pipi i lo loto i le atua ia pipi i fo i lo loto i le atua ia pipi i lo wanganga i le atua ia pipi i fo i lo wanganga i le atua amen a ina waiai ia mose i lunga o le maunga o Sinai ua wha le tonu mose o na ua iai le mea ua tupu ua tau ai se i tulo e mose papa maafo ia na sau mai ia i popi aulo fa umatia ai le taimi o le fio mai o le tula fono i lalo lang ia tangata e tolu wafe le alaua to e alu mose i lumo Yehova
e na ia toe tu sia mai papama. Nesi me ua fia mata mose i le mamalu o Yehova. Pa mai lea, ai tau muli am tau mo muai o i refiti, ili me foi lefa mai ia le atua ia mose. Mose, o te tu e te tu ai lunga o le papa, o i whauta o te tu ai o luma i lunga o le papa. Tu so Yehova le tu le papa. Ai na wa o mai le maungo Sinai, fa mai le o Yehova ia mose. E te tu ai lunga o le papa, a o uiane lo mamalu, o te tuina o e ile māmae bae o le papa. Ile ngata na whaatu e le atua mose i lunga o le papa, a o le papa ua mābae bae. O lo tala noa le tu ai o mose i lunga o le papa ua mābae po ua mābae bae. O le ata o le teimi ina whapena o na whaamatia i le soifu o Yesu ke riso i lunga o le Santaulo. O le ata o le mābae o le papa. Po ua bae, po ua vete le papa se i tulou. O Yesu ke riso a o ia o le papa. A le fianga o tā vita i le na whaatalitaliga. Ina ua tali mai le atua na ia whaatuina o ia i lunga o le papa mautu. O Yesu ke riso lea. Whapena fo i la oe. Amen. Ia ao e alala mai ma e whapena o na tali lau sua i le maluta e ao whale anga. Ia ao le e tu e lunga o le papa. Amen. O le ata o Yesu ke riso. E te saunga le muai o te saunga le muai. E toa ai lo tai au ma manu ai lo tai au. Ia whapena foi le au nanga a le Global Kingdom TV channel. Ia e pei o na iai le nei tai au. Amen. O le tātou o mai le vaenga lona ono. Pa mai le vaenga lona ono. E le ngata ina whaatuina fo i o vai lunga o le papa. Ua wha mautuina ai o savali. Amen. Kei loe umaloa lau maluta e au whaale tino. Au lau watu le maluta e au whaale anga. O na toa loleo oi. Toa fo ia. Wa e maua le malos. Ia whamai lea, o na wha mautuina ai lea o lau. Le ngata i na wha mautuina lau savali. Wha mautuina fo i lau savali le nei aso. Amen. O atau mo whainga mai ele fili e whala belame i ante oe. Praise the Lord. Ua e tu i lunga o le papa. Ia ua vea fo i lea ma mea o le ale ma lue ai lau savali. Pe tifa i fo i lau savali le nei aso. Ai a matua e mautua. Amen. Lau savali. Toa lau savali. Aisea. Aua toa lo moa se i tu lo i le maluta e au whaalitino. Ia aisile e na toa lo wanganga i le maluta e au whaale nganga i le nei taia. Tali tonu foi. O le anta whainga mai e fili i le nei aso. Amen. Ia e manatua. O lea ua ave seina i tā ua mai le lua e mā lei ai. Ave seina oe mā ue le mea pala. Ai whātū i tātou lunga o le papa mautu. Amen. Le ngata foi lea. Ua e savali ma o savali. Ua toa lau savali. Aisia ua mā ngaia le mā luta e au whare nganga i loa nganga mo loa nganga. Ma ngaia foi mea ai o le maluta e au whaalitino. E toa ai lo tino. Amen. Toa ai foi lo tino. Mau ai lo malosi ma lo malosi. Ona le lue leo lau savali. O hatau ma whainga po whaala belave. Ia po tofonga po wha so songa i lungo le ala le nei aso. Amen. Angai e manatua lei o le te tu ma e nofo i lungo le papa mautu.
ngata foi le ua toa la oe ma mautu lau savali praise the Lord ia hawanga iatu ile nei aso maona fua fuanga fai amen fa mai lea e suia le tausalaina ile tauami o tonuina o le ata lea o le wha mautuina o lau sabali ma lau sabali e le ngata ina suia le tauanga salaina o i taua ia a ua tauami o tonuina i taua ina ua tātou talia Iesu Keriso e whai mō wali mō whaola o le tā malu tai hao lea whalenga. Lona lua, e suia lo wola nga sala mo lo wola nga sala ile wha mamahina. Lea ngai leise tasi e lea nga sala pe o wha maile tala tuspa ia ua nga sala ta ngata umalama ma ua leo aile vi inga ile atua. Alele fa mai o le winga le o le fa mautuina o lau savali ma lau savali. Wa suia ai lo ta ola nga sala i le ola fa mamaina. O le matua maua ia lau savali. Ina ua fa mamaina o e fa mamaina i ta ua i le taliaina o Iesu Keriso e fai mali i ma faola. Amen. Fa mai lea, ele ngata i lea, ma faa sao ina. Lau sabali ba lau sabali. O le fia leo tāmita e wha tali ia Ioba. Ona wa wha sao aila na sabali, wha sao aila sabali. Amen. Wha pena foila, vele atua, vea Iesu Keriso le nei aso, na te wha sao ina lau sabali, wha sao ina le mātou sa mabali. Ia ao tātou wanga ia tu ile nei fai wino le nei masina amen ona fai mai leo le mua le Ioane fai mua yo le fitu ai a fai tātou te sāma vali ile malama fa pei o na iai o ia ile malama ona tātou mafuta fatasi ai lea o le tasi o le toto foi o Iesu Keriso lo nalo e fa mamaina ai i tātou ia ngasala umalama. Amen. Ona tātou o maile ile whaamanu yanga muri. Praise the Lord. Ua tuina mai e ia le pese fou lo utu. O le bi inga ilo tātou ua tua. Ke loe umaloa lau malu tai au whaalitino. Ina o whailone o lo lau whaafitai si au whanau. Whaafitai tinao. O si au whanau, ia pōli tamao lau whanau. Ina ua umau na lau lauina, ma e tau sami i le malu tai au whaalitino. Ia u whapena fo i le malu tai au whaaleanga. Whamaia, ua ia tu ina mai, e ia le pese fou lo ngutu, o le vi inga i lo tātou atua. Te loe umaloa lau whaatai, ma lau whaatai e taua, o ina umalau tau mawhitanga whaalitino, tau mawhitanga whaaleangang, ia te taua ona whaise tātou whaatai. Whaatai le whanau le lauina mai o lau mea tau sami whaalitino, ia au lau atu fo i le mea ai whaaleanganga po le mat, lutai hao whaaleangang. O le ata fo i leo le tātou whaatai i le atua, ia ona o lau whaasoa, ona o lana whaasoa, i le aso ma le aso, o mea ai wa ia fo ina li tino, ia e sili ai lana upu whaatai i le atua i lana upu, ia ua lauina mo tātou ma lutai hao whaaleanganga, e tausi ai lo tu whaaleanganga, e tausi ai fo i lo tu whaaleanganga. Amen. O nei loa lea e tangata, whamai lea, o nei loa lea e tō tele. Yanga lava le tangata e mana ia lana mea maluta e au whaletino ono lei o loni tino. E whapena fo i le maluta e au whalenga. Amen. Lona lua e mata tau fo i lanto. Inga wa, mawa ai maua e pese fo, wa e avele vi inga i lo watua le rei tai au. Ona wa e moa mea ai whaletino, maluta e au whaletino, ai sili ai le maluta e hao whalenga. Whamai lea, ona whaatua leo tangata i a io. Whaile manai o le tātou whaatalitali i a io. Amen.
e le ngata e whaasanga mai o ia ia te i tātou. Lua, e whaafonga mai foi o ia i lau alanga ma lau alanga. Tolu, na te ia na ia ave ina e oe maa un mai le lua, e oti ai. Le ngata i lea, koe maa leia, na ia ave ina e au i le mea matua pala pala alam. Ai whaatuina i tātou i lea, i le papa mautu ma le atoto. O Yesu ke riso lea, o lo wali i bolo o whao. Le ngata fo i lea, o lona ono, na wha mautu ina ai lau sabali, ma lau sabali. Ia o na tuina mai leo le pese fou, i lo fofonga moro umutu. Ia matatou vidi ia tuai i lea tua. Tātou te whaatai tuai ia te ia o lana whaasoa, ma lana tausinga, amen. E le ngata o mea ai whaalitino, ia a o le malu tae au whaaleanganga. E tausiai lo soifua litino, e tausiai fua lo soifua whaaleanganga. Ia e whaapena fo i mātou, tausiai o mātou tino, o mātou wanganga. Ia matatou whaatalitali atuai ia Yesu Keriso, ua lata lona toe fio mai. Ia Samoa, ia o le tātou porkalame la nei tae au, i le malu tae au whaaleanganga. E hapo i se upu a so ona la vale, ia e matua tu lava ina, ia e whaatai i le tua, ia ono lona lofa, ma lona anga le lei, ia toe whaamanatu at foi, ia le sponsor, tātou sponsor, ia le na foi lingo o le up group, o le UP group, ia awa lava lau tupe la fo mo Samoa, e le ngata ina whaingo fie, a o le tau ngō fie, le lato rate. E pe e maua lunga le rate le kulupu lea, ia po le sponsor lea, ia lo sponsor ina le tātou au nanga, ia a le Global Kingdom TV. Ia Samoa, ia la tātou whaai u le talo. Mātou whaaftei tele lava nganga pa ia, umona laulawina, mātou maluta e au whaale nganga, ia ai tu ina atua i lau ngālu e ngawhai nganga pa ia e te wha maneno, wha mtala loto, le loloto ma le tāua o au a fionga, ia a o laulawina ai, lo mātou maluta e au whaale nganga i le nei tae au wha manuia i lo watu no. O la sanga mo le nei aso i le ulufafo ma le ulufale, ia o nai mātua mātua i malua fale, ia o nai whana witi fo i anga le lei ma e whamanuia. Tau mo maho ale fili ma whaafita auli, ia mātou maua le mālu ma au whamanu yanga, ia e pei ona mātou wala wha i mai ai le nei tae au whamanuia i le teita i o le nei a au au nanga, so ngai le whaafengainga, ia mai kuma le whalitua, ia mai se fo i uso a au auna, ia o lo mātou ngā lulue ai, e tu sai ma le nei au unanga mo Samoa, whamnia mai oe ia te i mātou, fo ia te oe le bi ingona o Yesu, amene, ma amene. Ia Samoa, le tātou porkalame nā nei tae au, ia aia whamnuia te lea le atua, i la sanga umala o le nei aso, ia iei le atua, ia iei manuia o le atua, ia i fo i whaamanianga a le atua, malana whaamalolonga, ia i le suafo Yesu, amene, ia tō wha soifua.